whakalufa aku I woma pa ngai lungore. O le TikTok. Ia ele I se mga kue whaise video whapea. Peka. Ia sa ia ingisio. O uso fo ipia. Po kamawhanga o le au kola vou. Ia o lo o private message mai ma whai mai e. E fia malama I le whaanga inga upu ia. Po o le whaalanginga lea o le whawhiangainga. Le abe whaiwhi au. Po o le mea e whaanga I whaiwhi au uma. Tio se e kalesia e whaanga I e upu lea. Whawhiangainga e kaulangi. Ia. O lo kofu arka kamolong silafia. Ai moa ua ia langa le ua. Fesiringia so mga kuma so fo iwaiwainga. E le whai ai le silafia le. Le mamalo sa moa mai fo I o loo. Ie le ko mai le fo iwaenga o le nganu. Ia o umanga ku ka oko ma upu wha ma umanga. Ma vai upu e. Ia ko whaalanginga o whaiwhi au so se kalesia. Kai peiole e kalesia kakoliko. Po le kalesia pope. Ia e maokia e ave iei le fionga ia pakele. Ele ave iei se susunga. Ave iei le fionga ia pakele. Onga. O le fioanga o le alakele. O long whaalanginga o le ainga whaalangilangi le fio kuala masala. Ia. O salala lenga kalia le. O yo kuala lenga kalia le kalesia kakoliko. Ia e ave ala iei le fionga. O makangiu whea ngai maleaka lenga ko ai kaungu ieri kala le leio le. O le e whakasa. Ia lea lai whaalangi o nganga kadi le mali e koa. Ia o le susunga le mali e koa. O le whaalanginga le ngā o le mali e koa. Ele o sea fionga le mali e koa. A o le susunga le mali e koa. Ia o le mafuanga ngai lenga ave le upu lea. Susunga le ili whaafea ngai ngai. O le susunga le whaiwhi au. O nganga kali le mali e koa le. Ia le kalesia lea. E whaapea fo ila le. Le kalesia mai kukisi. Nga kalia le leia kawarsa. Ia ngai ala inga mafua long whaarupenga. O le wo ipo o malo. Ia. Ave fo ia ma o le sunga I le leia kawarsa. Ia ngai fo ila ala inga whaalangi. Le ia whaiwhi au le kalesia mai kukisi. O se sunga I whaiwhi au. Ai mo le whaafea ngainga e kaulangi. E kasia le e kalesia pe kasia le whaiwhi au. Po o barsenga o whaiwhi au. E whaalangi o whaafea ngainga e kaulangi. Nga o whaiwhi au o le e whakasa. E kalesia whaapotonga kerisiano Samoa. Aisia. O nganga paua ia o whaiwhi au. Po o le e kalesia. E osi le leia la kou whea ngainga. Ma whaiwhi au. E kuoki fo ia la kou whea ngainga. Pese I vanga ngā ua. Ua whaangasenga sea le whaiwhi au. Ia, pei o ngā pau I o whaiwhi au. E osi le whengi o le e whakasa. Ma fuanga fo le ngai a leinga. Iai lo le whaalanginga le o whaiwhi au o le e whakasa. Po le loko ka iki. O susunga I whaafea ngainga. E kaulangi. O lo o whaapea ngisi o le whaafea ngainga e kau le langi. Ia o ke le lopo le mafua anga e lainga whaingo whaapea ngai ngisi. Whaafea ngainga e kau le langi. A o la ua. O lo uloa. O le whaafea ngainga e kau langi. Lona winga e kau langi ar whaafea ngainga. E kau langi ho le. Ia su mai lau sunga le whaafea ngainga e kau langi. Ia a susu I whea lau sunga le whaafea ngainga e kau langi. Au isi umala whaiwhi au. E le ka ua ngi whaafea ngainga e kau langi. Pe o mafuanga I wa o ka ua. Ia ua ia. E kasi a le mea o ke whaangainga. Le upu. O ke ave so se whaiwhi au ai. Ese mai le whaiwhi au le e whakasa. O le susunga le whaiwhi au malongo whalikua. Ka usa o a le whaiwhi au. Wafo ilanga e le I o siangia la kou whea ngainga. Se vanga ngale me ko kisi o le me ko kisi e ka ua la kou whaiwhi au pe whaalangi o la kou whaiwhi au. Pe ka ulangi I ka unga o whaiwhi au.
o susunga I kausi makangaruenga. Susunga I tausi matangaruenga. A ole ko o lua ole fai au mekisi. E ka ole pele skengi ole auso. Longa winga. A o mai le fai au mekisi ka ko ai. Ya. Su mai ala usunga I kausi makangaruenga. Ya. Malau fale kua. Ya po pele skengi ole auso. Ya. Fio mai lau fionga pakele. Fio mai lau fionga le o afsosoang. Ia o isi e kalesia kai peo le kalesia mamonga. Ia ole susu mai lau sunga le kopo. Pe susu mai lau sunga pesio. Ia o whaalanginga nga pe nga maua mai. E le a vea ia I le whaalanginga lea. O le whaafenga inga e kaulangi. Le ala fu inga lainga ka mau e whakasa. Nga ole la ku fai au e ka ole upunga ole whaafenga inga e kaulangi. Ai le whaapela fai au uma. Se wanga ngare fai au la u kausingu. La ua osi le whenga inga male au loko. Au si fai au la ele I engi ngu. E ka ula la ko o fai au kausingu. Fai au kausingu e le I engi la ko. Ngina ko e kalesia. Ia pe e whaapenga so ngak. Su mai sunga le kopo ia ole kalesia mamonga nga. Fio mai la fionga ia pakele. E kalesia kakuriko. Su mai lau sunga le fai au. Ia peila ole sofiku. Ole sofiku ku ko kas. Ole ka ika ia le kalesia. E olonga whaalanginga e whaapea. Su mai lau sunga. E ka ika ia wao le kalesia. Le kaimina nge sunga ia Pastor Willie. Ia ole whaalanginga la ngā fai au ka ika. Su mai lau sunga le. Ile ka ika ia wao. Lau sunga Pastor Willie. Ia a ka ua fo ile le kausa. Ia su mai lau sunga fai au uma. Su mai lau sunga fai au. Ia ile mea le a leinga lo uloa. Ia leinga kaum fai ka ngaka e whaalangi fai au o whaafea ngainga kaulangi. O ngai mga ko fo ile leo se upu whaalo alo e. A viso se fai au. Pe ie mumusu e ka ule upu le. Ia su mai lau sunga fai au mo lau farku. Pe fo ile le whaalo alo. Ai le ai. Ia wala nga ia so se fai au e mau ki firo e su mai lau sunga le fai au ma lau farku ia ka ulo le ngo lau sunga ai ma lau sunga a sa ur fai au e whakasa ia su mai lau sunga le whaafenga inga e kaulang ia ai au ke le loa po fesa ue le upu le mafuanga le mea le whaafenga inga e kau i le langi o lo ua karikongunga o le whaafenga inga e taulangi kai pe ole ngo fo le avel ai kaulangi ya ke le ngam ka upu pe kai ole issue le fie mo ma yese mala ma anga nga yuso ma au kala vofo ya po le ala ka unga le fa langinga a oi fo fo au ave ele upu le ole fa fe nganga ya e pe la ole ska mai fa so ngia ke la ko lo ku fasidi mai inga ia fa ai lo aku so malam ya ele o us fo ya ongo se nganu upu o us fo ya ongo le ngana samo ai inga ke u fasidi mai ni singi me fa samo ele inga pa nga sim ka mai mele u fa so akwai ai mangu ke le weekend ya ole fa pa kiu